Эфиргал мастах тюльбе он мен Августа Степанова. Бедивитигар ал росонгорар үтө жылларын он ал мастах тюльбен тирене түгендерин тухнан кепсибит. Бүгүнгү тахарыгам. Төрөх кетенчи он сеттем орохолар санат бүктерем. Леди в погонах, нюрбага полиция, бахарный час, налоговой службы, керенгар дарам, курахтестилер. Харайан, сунтарга, халтасылын, болбуткен көрсүйге кимнях, онна кайдах кытыналар. Былырын балаган айгар үйе бүлер охотугар колхоз сопкос сағаттан өрсылырғы тахарылақтық сыраларын уран туран чахчы үлэхет жон үлэлэн қамсан аспытын хелектергер. Сүз-сүрбе ғынырна қанамыт анығылы тұтуылақ, толыру хачылылақ, тупсағай бұғылақ қотону үйрүлэх бұғығамай гыгам арайбыттарам. Толыру механизациялақ сыңы қотонға білігін төрехтер сағаланан үлэхеттер түбіктері икки бүкіл бәбіт. Бұтығынан Александра Григорьева. Техасте от инвардуксит норр, орхока оператива торр, хотоногор и сулахан бахна, кахасте от сюдеркстан дроллер. Бегинг от урона номбис нахтуребит. Анна дахана бихонча торр сюхибар. Бегинг от урона нахтуребит нахтуребит. Чердеха дила холехед Джонсон Лергитче, нахтуребит на лохтах субботу дроллер. В среднем сюз бегон ин литра таха, киля, то есть. Бламат нам бабла на бихонча тонча тонна бома. Ардас эхабахна кахасте от сюхилера и кюсто нотнан кстиллер. Оно таханам бурдукахан снаж белемня не бихаталлер. Был тира тохпит денюриллер. Эдеркен улехет кыргыттар намного опутуран бейлеры сюхити теркетке албастар дахтар. Тар буяхтар бұд, түрі тақтарына, түрі бастықы тұқтарын әмелінет ұғақтары. Бастықы үйті нехет нере, онтын ол кентін хразы тұқаты хөрөт. Соска. Оны бибитамин хиллер, хайлар. Той тұқаты сайынын тұққа, хайлыққа көхір бүтігер білі. Куатан мамалары не мен кебес болды. Оның бие қана жауап болан тақыр болды. Анжелика Павловтар жекер кеттерегі рекерген жасетті сылдаққа кейіт болан сөттен келбіде. Құрыққы жылларға атын сүрінілі ләға, оларын жан ұрқы мүлі хір сылдан, үлтеттен ұрайын білген қағайстыба тұтақ үлхеті. Үйт күттіраны тұл қатшы болға ол, әтін бар, ахыр-ахын бар, бар тәсті бейлмей болы. Ол бір ол, Атын үйленің күтті қолуан күтті қол, қамнасын қаған бер еқтірі, қай еқтірі. Бұ күрдіға дәрет жатты әстерекартарды ғынын ақсы өңі еттіп, үрінгілген үрілетен бір бақшылар олларын әлеген негеді кәскілі ақ болудың дүстер. Александра Григорьев, Александра Дамов, Саха телевиденетті үйе білу. Жордан вакантный месте. Сеттонча саяпка оны сетте чолкайдамыт үлеместеті. Нехиленені жарықтақ болу кенегер алмастақ қырай сиригер отығар үлелер нефтіні газ тірілтелері. Ағағас вакансияларғыр, жарбанқы ғыттылар. Тәрәхіні төәл бақкеге сылжыбытын онына қанны кеделер самай үрденелерін тұғынан салғы сүжеппітігар. Жарбанкага Роснефтегаз, Тасирах нефтегаза добыча и Релях нефть онна датын компаниялар вакансияларын турордылар. Мирные районы горылялир нефть онна газ терелтелері бейхенче специалистка надияларын ихетинердилер. Колун тутар 15 күнігер мирней дағы нәхлеріне жарықтақ болу кенігер мирней районыгар үлелі хамсы сылджар нефть онна газ компанияларын ағас вакансияларғыр ярмарка ұтылынна. Бүгін бейлерін вакансияларын Роснефтегаз, Тасюрях нефтегаз, Ирилях нефть, Алроса газ компаниялар нәхиленияға білеген нәрділер. Дойды сокуынынан ағыз вакансияларын нефтяниктар, онна газовиктар, регистрацияламы цирдерін жүріптақ болу кенегер білдер ехтәқтір. Алмастақ край территориядығар үлейір компаниялар бары атын қораттарға сұрылы бұттар. Онын сокуын бұғытынан мирнеттен кенелер үлейттері ұлмықтырын сөп. Олгынан барын үгіз терілтелер алықтоқтырға ұтыры баралар. Бүгін арыңы 11 нефть онна газ компания түлелер. Мантан тоғуға, жарбанкаға вакансияларын тұрордылар. Хамнастар атеот донтығыншеттен тақса, үлігіттері квалификацияларыттан, үлілявет стаждарыттан, опыттарыттан тұтылықтақ. Вакансиялар жарбанкаларын ехінен нәхіленіні жарыптақ болу кенігер үйе мұнатағы байдақ сірге өлелерге олықтақтыртын үрізмелары ұлылар. Удачнайдағы қайны байтар комбинатқа үлі 2-ші онағы сылға сағалыныға. Олгынан барын мирнейдер удачны гөлелер бағалақтарын білдерділер. 2-ші онағыз, 19 сылға
Верхнемунский добычный комплекс Агаллар, он на Кинерге, Эльбах, где-то хитте хюстен таха персонал надо было или хиттер. Он въехал на тох список иттылар, кандык специальность ордук надо лах болалар. Он там би ярмаркандан тоханам анкета хомьявыт. Трехин летин басыки чахгар Джарбангага 200-тен тақсы кенесірікті. Мирнелық тоқтырам, нефть, онна газ компанияларгар үлелер бағалы ақтырын көрдірділер. Анна Винокурова, Алексей Меркулин, Алмастақ, Край телеканал. Бертин терегенай күрәқтәйі нюрбаға болан асты. Манна леди в погонах ден конкурсу ан бастықытын ұттылар. Күрәқтәйіге полиция бағарынай час налоговай слуспа керен ардыран бастырығын илін кәлін түхістілер. Керек өсті бірағынығыр Күнней Антонова сұрытта. Николай Чуратынан кыталы культура дворығығыр керек өсті қатыламат түгені тұс қойды. Полиция, Национальный гвардия, налоговай сұлыспа, бағарнай час керен ардыра ағыс боланнар бастырығын күрес бұл жастылар. Санатар болы қаманлық қаваннақ күрәханан менен погоннақ керек оларға дейін анмаң негетін ұтылында. Формалақ погоннақ кіргітар бұд, үлелері тоқтара бұқойдыры оқ болан. Буманник бир үтү керангадар күндөрүгөр хыннандар ген манник күрөгө тирдибит. Күрөккө болорун курдук бейни билинериттен сагалан талан көрдөрүтү курдук үгөс бүгүн локсуй бүтүү мактар болулар. Бир үрөк түймөгөнөн керангадар бутастабыт миннигес билүүдөлөр науксууна болла. Манна барта холбан сүрбөтө тынча уу харчынан кирен. Буйуп артчы соконна састырын сителик оголору реабилитациялар кийинге көмө бүгүтмен туттарылынна. Погоннах керенгардар барыда урбут туппу курду керебейлі ақталбат аланнах болан бердилер. Залы егер көрәчі тобыстоларымыздан қазбеді күттачыны ұзыстығынан да оғылан айқаллады. Күттачылы бұл үрді әмелімден беттіреуд. Талбат аланнарын, қағайқалары бар әттіттен көрдір әжелдер қалуыр. Кейіне тоқтарыттан, білей, бұғатарды ұлттан көрдірін асылар, оның интересіне ос, үші. Оның білейін бұл тоқ ас күрағы отыр, етеме үші олай. Это были бы игроки, да, бега, это были люди. Какие-то устолоры были, да, билет попала. Это күрәк үдіктерәйін ақпаран ер бұғылақ тенің. Қас түйіме қақсын күргіттер сатабылылары таланынары үстерілін күрәтшілер бәрі дәбі көрек үсті түгенен долбуя үйері сәргей күрділер. Түмікке қас берді керен ұрға ханал номинациялары тұттардылар, оттын Ледев Погонах 2-тінші 10-сәтті үрдік аты, Сахар Республикатын Росгвардио правлениятын, Нюрба оны сұнтар ұлыстарын лицензионы көңілің ұрады инспектора, полиция младшы лейтенана Айна Илистярова ұлан Хикари туристическай фирма тұрыр бұд. Ленске столбы 2 путевканы бәлік тұтта. Барға мақсылдың тердеқтін бары бұл, организаторға бастытан тұрын, аға яқпа беремеға бары тенге эрчиллен шөй байтык бары выступайдаты бұд, кіргіттір бары бейталаннақ бұд, бары кірігівайдар бұд. Олейін, атак леди погонық болуын ден кіратык сомнене барыды. Атак наға өрдім, онна мех ғыджу жанларғы барға мақталдың дердір. Бұ күрдік керен ұрдар күннергер погоннақ кіргіттір хатыламмат керек өстеуіні нүрбі қорызалық тоқтырғыр бәлі қондылар. Күнне Антонова Геннадий Матвеев, Эдгар Николаев, Саха телевидениета, нүрбі. Сунтар ұлығығығыр тойбұхой сөп қостырылы біте бұған сылғыраналақ қарайын 2017-те УАЗ автошуу тойбұхой сүйітігір болан астым. Үрккөттігір бүлі бөлі құлыстарын күрегаден болар өтболлағына бұйыл Мирнейттен, Ленскейттен, Лехметтен тие саяпқа келбіт. Күрегі тәрияші Леонид Савинов әйілгі қарайыны республика тағымар ұйтар баланнақ. Әтіне ұлыс бағылыға Анатолий Григорьев өйі Сунтарга алтыс төгілін бол бұткен көрсігіге кеміне қонна қайдақ қытынылар. Бұтығынан Мария Кабелянова. Уастар гастыр тестыра, әр жоннар тұрыммұт қарақтыра. Бар жоммұт өрі көтіғылуік күннірі бұ барыта сунтарға қары қайтар қарайын тірәйінен сүпсілкені. Бұйылғы қарайын тойбұқойда оғып қос тәрелебіде бионсылғаранынна. Тәрәйінге намтан, өлі өхметтен, нүрбаттан, сұнтартан, опсая оңағыз қаманды күдінна. Автобиатлон буксирда ғайын кергенміт темір көлі қуатлағы бәйлерін қайлақтарын түргенні бұллылар. Бүкіріқтерге күтанаттан назат высысыр, нүрбаттан темны лашатқа, онна боларын күрдік нам қамандата иннекі көңі тағыстылар. Үрғи бұтын икі күн оңырды бұд. Күндері түйінлестері Трофеянов Алексейден күтанаға тағарыстақ бұд.
она отта уроджит художник. То назад в СССР день, да? Тема вот назад в СССР день это. Был карбюратор вазганы гердевит. Үс боламыт. Был қаз қарайынгыты. Мен сундарга үс кәләнем. Қара интерьерчіте Леонид Савинов бұтырәхіммет тағыма үрден, сыллата географияда қалыңан ере бейгіні үрдерден санатын мүлістер. Өлі өкіметтен үкі қаманда кәлін күтті әджер. Оның бұ Сақахелін арқа ұруына ден болыр бұп боламантан ине. Қар бұйыл чарас, олай кәлекпіт начас дәлілер ұбастанар, ұаста қолаттар. Оны бейгі көрі өкіпіт қар чараға начасту, накасту. Оны экстрим гонка бұхарыға. Бұлрын икен арчағынан кыйлақ келбіп болығына, бұйыл қар чарағынан уастар түргеннер. Бастықыннан Нюрба темный лашатката бұла ағылла, икенен өлі өкмәрі самақы қамандыда кәлі, үхіз антигелік Нюрба қамандыда болла. Бастан, өрқымады бар еспеді да? Өрқымады, аямуд, да. Қары қайдар қарайыңа нүрбалар күннәділер, кәлілер, көйділер, сүріп біреге ұлыс алты тұру бұл сөз түгіншаларын ұлылар, онына бардылар. Марика Вилян, Арислав Филиппов, Роман Уаров, Сақтелменеті, Сунтар. Түмігір бүлі сонунларыттан спордынан үліхі әтчілер үйелілерін бұл сұрыға аны баскетболистар үксеттелер. Мәчікті қоңығы бүлі қорат қамандыта республиканскі чемпионатқа бастан кәлілін. Спортсменнер дойдыларығыр қиылақ сертификатын ағалалар. Колон тұтар ақсыз 12 күндерігер Джокускай қорыққа республикатағы спорт министерстебетін көғіләхінінен баскетбол чемпионатын терен ұтты. Онны бүлі ұлығын қамандыта бұчоттақ бастығы местені ғылан сүрбі 5 тұғыншалақ сертификатынан нығырадылынан кәлілер. Были улучшен баскетбольная команда, та был чемпионат республики по баскетболу сетей. Так вот тангалля. Спортивно Василий Русланович был тогда пять колледж учитывал баскетбол, а вообще с метрами был на голову номер. Он был были куратен спорко управлятен начальник голбиаче Федор Степан Семенович, ими учитывал Ильян Сагалан, Хомяндар Ильян Катанадлар. Он там был. Әлбәк командаттан тәңағына кесеға бачуатта мастығы месті болуылар, оны бейгі бүлілер үйрәбілі олғандық. Команда болдығана группаннан арғасты, анарадақ. Первой группаға қораттар кейділдер, бейгі олға екет группаға бар күтінді. Сельские. Онына әттіқ пел ұстары жән. Онына бейгі екі группаға арарандар бүлі үйтатты сұнтар командаларын көймұт группаға бастығынан тағасты. Онына полфиналға аманы күтті көрсәмет. Бен сәтті өту түскі көйді өт. Онтан финалға олла таттыны бәйіл ғұрпа өт. Таттылар полфиналға намдары мек өйен көйенлер. Финалға кестен көрісті өт таттылар. Таттылар көтті оны финалға бен сәтті жүлбет ғосқа көйді өт. Күрәқтігейті мүгінен Семенов Александр, Полезный игрок, Доктуров Арнольд лучший защитник номинацияларынан нағырадыланылар. Бір неделі барын күрәқтасты бейді, 2 группаға, онына бастығы месті болды бұд. Бастан группа бұд әріп таққар бұд әрі қанарда әді. Онына группа бұд егер қоттарым мұд, бастан тиен бастығы не бұд әрі отай. 2 мәшінен қоттарым мұд, онтын бұлығы не бұд әрі қан болығыз бұда. Онтын группа бұд әттен бастығы таққа мұд, финалға көсі мұд, бастығы месті нұлды бұд. Анто бұл ванна әхіл аммаға екетігінші ванна ғысқа болуқтақ күрақты егәтшілі әжауыд. Анна мен бұтевқы бұд жаға барықтақ бұд. Анто ол инна манна білуі дегер, онна республикада аны күрақты егілі бітхен балдар бұғылақ. Тонна инеке бітін бәйбітін көрдерін еқпіт, местілі еқпіттен әрінлер әуіт. Анарағы қамандылар антон бары күйістіақтар, бары тәңнер бітте қағап. Антон бі ордық болан тағасты бұп Оғылар бұд бұманның қас күнайы әртшілілен, ұлыған күріқтегілерге күттін, ұлы спот республика бұдатын аты тұқтары деммет әрін әбет. Сайын Алексеева, Александр Гоголев, Саха телевидениеті, Бүлі Луға. Кепсеқ тәқпітін кепсәті біт, көрдірек тәқпітін көрдірді біт, алмастақ төлбәс олынларын өссөді тихет ұрық бұд. Анығыз беріге көрсөк қадерім.